trakcie 23 Mistrzostw Europy osób niewidomych i słabowidzących rekord gonił rekord. W kategorii B3 Alojz Kopda ze Słowacji ustanowił nowy rekord Europy z wynikiem 795 kręgli. From Slovakia, Kopda Alojz, and result 795, and also new European record. Ale ten rekord jest już nieaktualny. 2 dni po tym, jak ustanowił nowy rekord, przyszedł czas na gry finałowe. Alojz był w takim gazie, że już po 3 grach na tablicy widniał wynik 623 punkty. Sensacja wisiała w powietrzu. Ostatni rzut i mamy nowy rekord 815 kręgli na 120 rzutów. Tak Alojz na gorąco po grze komentował swój wyczyn. Myslím, že tomu ešte neverím, alebo verím, ale to sa nedá opísať, tie emócie. Slzy v očiach a eufória obrovská, takže po tomto rekorde, ja neviem, budem sa pokúšať v budúcnosti to prekonať, ale neveril som, že toto je možné hodiť. A teraz sa to podarilo, tak dúfam, že sa mi to ešte takedy takéto niečo podarí. I will try to make a better record and it was unbelievable and I hope something better will also come in the future. I jaki masz propozycję, pomysł dla innych, żeby dogonili ciebie? Co muszą zrobiť? Tréning. Iba usilnou prácou na kolkárni, mimo kolkárne sa hádžu takéto výkony. Ja som rád, že sme mali celý, nie že rok, ale posledné roky kopec tréningov, príprava posledných mesiacov bola veľmi intenzívna na sústredeniach, na našej domácej kolkárni. Takže iba hádzať a ten úspech príde, ono to príde raz. Jak było widać, przyszło 2 razy, gratulujemy. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. From Slovakia, Kopda Alojz, final result 815. And total result 1610. European records in the committee.